Maiv Ntxoog, Maiv Cov Tsim, Maiv Nyom. Ua cas nej yuav muaj noog rau kuv ua luaj li na? Maiv Cov Maiv, tab sis mus noog Maiv Nyom saib Maiv Nyom puas kam na. Maiv Nyom, koj puas kam Maiv Cov no? Ua cas koj hais tias tsis kam no cas tseem kam thiab lauj? Es koj yuav Maiv Toog tsis? Hnub no ua tau nkauj nyab na. Ua li na, ces nej saib thaum no tau tsis tau ib pliag na, ok. Ces tam sim no nej tsum thaib yog Maiv Cov Maiv Nyom na, ok. It's Kevin Lee on the track. Tej tus qhua no ces zoo los tias cem yus tias yus dag ib zaug, tsis zoo los hais rov qab tias yus dag ib zaug thiab. Nim no yuav yog ua cas mas? Kuv yeej paub tias kuv cov tshuaj yug no ces yeej zoo tab sis kuv tsis kav hais nej tias nej haus npaum no npaum no nej tas npaum no na, vim tias kuv ntshai ntshai thiab mas, vim tias ib tug neeg ces nyias muaj nyias lub kaw diam, koj muaj koj lub cev nkauj xwb, kuv muaj kuv lub cev nkauj xwb, nyias ua nyias na, ces kuv tsis kav hais thiab los mas. Ces thov txim thiab los mas, yog li ces kuv dag koj lawm xwb li na. Ces yog tias nej cov hluas nkauj los yog niam tsev nej xav yug lub plab ces nej ho pab no, nej xav yug ib ce ces nej ho pab ntsuab ntawm no na, pab no pab yug ib ce, pab no pab yug plab, pab no ces tsuas yug koj tub lub duav sexy xwb, ho pab no ces yuav yug koj tes taw thiab yug koj tej pas yog tej tes tej taw huv si na yom. Yog tias nej leej twg xav tau no ces sau tuaj tom kuv tus fev Anh Tùng SB, kuv tseem pab nej theem nyob nqi xav huv si rau nej na, ua tsaug.